Comissão F Parlamento Nacional critica o Ministério da Saúde com a transferência paciente para ele, também lá a coordenação do embaixador no Adido. Comissão F Parlamento Nacional nebe trata assunto saúde, educação, desporto no assunto veteranos, habla audiência ao Ministério da Saúde, onde discute com o assunto saúde. E a audiência de nós, deputado Sira Comissão F, critica o Ministério da Saúde, relaciona o queixa nebe, hato o Rússia embaixador Sira Katak, durante o Ministério da Saúde transfera paciente para o tratamento israelior, lá a coordenação com o embaixador no adido Sira nebe, representa o Estado Timor-Leste israelior, onde evita que acontece problema. Sebut sirenya linya koordinasaun entre ministeru Saudi ho menek. Tambah iha embaisador barak lahatene itani pasien sira iha hospital han sa uhing hauteme. Sira lahatene atu kontrola. Is itani pasien sira mas atu ba konsulta liga ho sirenya nesidade wang hir sira hetan difikuldade. O idane ha husu par hodi ita bot explica tok se wen hire refere pasien husine ba iharai liur wen sa liga ho ministeri stranjero par sirabele fo hatene itania adidu ka itania liliu adidu sira nebe mak servisu iha na saung nebe refere atu hatene kondisaun itani pasien te sira iha rai nebe mak ita fo ita ruzuk pasien ba teso halo be agoru ne unsa usi ministeru rasika o sudo dotor ruma deit mak ba tamba amirona kata ya ne ba tuiro los ita kuan husi na saung ida atu ba halo akordu rumah ho na saung selo tengke itania lihusi embaixador ne bemaka usi be estado harukaba tamasaida karik to hine ba pasien ti ruma sing hatene be kunya semento husi embaixador o embaixadora ne beke iha fatin na saung refere to hine ba itania pasien ti sira ba hetam problema ruma insa. Hatamba preocupação ne ministra Saudi Hateten, Ministério Saudi será octau adido iha Malásia no Singapura, tambo orçamento tine ringrua rua nulo resing rua la suficiente. Kona ba paciente sir na bemak iha Malásia tamba embaixadora mos fom. Embaixadora ni ba iha tempo COVID, ba iha COVID-19 nia. Então sir iha tamba itamos la iha adido iha Malásia tela iha adido. Então, sei da magita halo, Direção Nacional de Serviços Hospitalares e a Diretoria Geral de Prestação de Saúde em Ocos, sei da mag halo diretamente comunicação ao hospital refere, o médico ser nebe mag halo tratamento. E assunto da demos a mim levanta tiona, a minha no indian, a tu dia que eu pele coloca a diru ia Singapura o selai ya Malaysia entre rua ne mebe am ko ko tu halo batina ne ne mesan hare am ne orsamento la suficiente to am no inde tina oi ma kambele hare orsamento ru pa tu bele kolok tau adidu iha Malaysia o entre Malaysia o Singapura. Audiência ne participa o diretor Saúde Município Sira, diretor Hospital Referência no diretor Nacional Sira, o de prepara orçamento geral Estado batine ringrua rua nulo recintolo nian, nebe se debate e aflo novembro tina nem. Lamberto da Silva, GMN.